Attention j'arrive, t'es mal de charisme, mais pas dans ta story. J'suis blacklissé sur Belize, sur le côté VIP, que des 10 sur 10. J'vis dans la zone à risque. J't'ai vu sur le périph', tu faisais la timide. Tu m'as vu sortir d'un bolide à 6 chiffres. J'ai vu ton sourire donc tu n'es pas timide. J'ai beaucoup d'ennemis, j'vais remonter la vitre. Dans le fond, tu le sais, j'fais ça pour te garder près de moi mon bébé. Tu me connais, j'fais ça pour te garder près de moi. Dans le fond, tu le sais, j'fais ça pour te garder près de moi mon bébé. Tu me connais, j'fais ça pour te garder près de moi. Je vais te le dire d'une façon plus poétique. T'es mon oasis dans cette capitale aride. Capitale aride, alors on s'éclipse dans la zone à risque. J't'ai vu sur le périph', tu faisais la timide. Tu m'as vu sortir d'un bolide à 6 chiffres. J'ai vu ton sourire donc tu n'es pas timide. J'ai beaucoup d'ennemis, j'vais remonter la vitre. Dans le fond, tu le sais, j'fais ça pour te garder près de moi mon bébé. Tu me connais, j'fais ça pour te garder près de moi. Dans le fond, tu le sais, j'fais ça pour te garder près de moi mon bébé. Tu me connais, j'fais ça pour te garder près de moi. À tes côtés, à mes côtés, à tes côtés, à mes côtés, à tes côtés, à mes côtés pour l'éternité. À tes côtés, à mes côtés, à tes côtés pour l'éternité. À tes côtés, à mes côtés pour l'éternité. J't'ai vu sur le périph', tu faisais la timide. Tu m'as vu sortir d'un bolide à 6 chiffres. J'ai vu ton sourire donc tu n'es pas timide. J'ai beaucoup d'ennemis, j'vais remonter la vitre. Dans le fond, tu le sais, j'fais ça pour te garder près de moi mon bébé. Tu me connais, j'fais ça pour te garder près de moi. Dans le fond, tu le sais, j'fais ça pour te garder près de moi mon bébé. Tu me connais, j'fais ça pour te garder près de moi. Tu faisais la timide, bolide à 6 chiffres. Pas timide, remonter la vitre. Baby, é que eu vim dos prédios e eu conheço a rua. Eu sou real, esse mano simula. Tipo, fiz tudo o que ela pediu, como eu posso ser tudo o que ela insinua. Me abandonou no meio da prova quando viu minhas notas que ser minha aluna. O pior erro que eu já cometi foi sentir segurança e uma mina insegura. Trouxe meus mano, nós fez um império. Eu fui o primeiro a vencer do meu bairro. Vai, fala seu filho da puta, como que eu posso ser subestimado? Falava de carro e não tinha carro, hoje olho pra garagem e quase choro. Lembro do mano que me criticou só porque eu não gravei naquele som fraco. Postou que eu sou um artista genérico, escrever nas redes tem sido tão fácil. Enquanto ele odeia, nós realiza. Peço que obtenha a visão de mercado. Realmente eu me inspiro nesses caras, tudo que eles fazem eu faço ao contrário. Como que eu vou dar brecha pro inimigo se quando eu oro eu falo em voz baixa? De carro Aston Martin, mente brilhante, 100% habilidade, cordão cheio de quilate. Não leva a garota pra casa se eu não tô na vibe. Desculpa amor, não entendo suas gírias, mas que porra que significa date? Cê quer me ver, manda o lance sem código dos prédios, ou nunca tá offline, yeah. Quanto mais dinheiro e fama, mais problemas, mais contatos. A pergunta é difícil, mas a resposta é fácil. O que cê faria se tivesse a mente do Thiago? Juro, não dá pra saber, por isso eu me movo. O que eu preciso eu faço eu mesmo, e eu nunca mais volto pra miséria de novo. Meus manos reais contam nos dedos. Supernova, novo império 2025, nego. Fake baby, muito calmo, caótico às vezes. Soubesse da onde Deus me tirou, entenderia porque acredito tanto nele. Você tá dizendo que se ela é o melhor se correr, o tempo tá passando. Seja você mesmo, defina a tendência, monte o seu grupo e continue explorando. Pega a caneta que você usa pra consumir suas drogas e anota. Como que eu posso fazer uma gravadora igual a dos moleques da nova? Primeiro dinheiro que eu fiz com trap, ajudei minha mãe, você compra um carro. São fatos, qual quebrada que você veio mesmo? Que eu nunca vi um grafite seu no bairro. São tempos de reeducar um quebrado. Enquanto cê gasta saliva comigo, meu carro gasta gasolina parada. Sem tempo pra esses mano safados. Essa história de um mano que nunca desistiu, estreando Thiago dos prédios.